On m'a posé une question assez intéressante tantôt. Est-ce que le français est bloqué? Ouais, j'ai un LS2 Torsen. Les 6 vitesses, ils ont un LS2 dessus. Pour mon break à bras, si tu te demandes ce que je vais faire, c'est que pour l'instant, vu qu'il faut que je m'en commande un hydraulique, que je l'installe, puis j'ai jamais fait ça, puis que je sais pas vraiment comment que ça marche, puis comment que faut que je choisisse ça, puis tout. Ben, je vais utiliser lui d'origine pour commencer, vu que je commence. De toute façon, ça me donne rien d'avoir ce qu'il y a de meilleur. Là. Je vais sûrement mettre les meilleures plaquettes que je peux trouver avec des bons disques. Et pour commencer, ça va être ça. C'est un peu pour ça aussi que je veux des mags éventuellement, mais que je commence à faire de la drift. Là, je vais mettre des mags et non des rims. Parce que avec la vitesse que ça spin, là, ça va être moins exigeant sur le break. Ça va être moins rough. Puis là, si tu te demandes ce que je fais, dans le fond, c'est que je vais passer le bouton, je vais passer un trou, puis quelque chose d'événement, je vais mettre une broche ou quelque chose pour peut-être le bouton. Parfait. Je vais trouver un bout de broche là, puis imaginons que c'est ça, ben je vais juste avoir à faire ça. Entrer mon bout de broche comme ça. Ça va être un bon bouton. Fait que là pour l'instant on a des câbles à booster, une batterie, l'impact. J'ai acheté un support téléphone, je vais voir si je le mets là ou ben ça va vite là, mais il est petit un peu pour aller là. Fait que d'après moi il va aller ça vite en avant. J'ai une petite trousse de spare pour mon impact. Les trépieds pour la caméra. Ça c'est fixé bien comme il faut, on ne bougera pas de là. Parfait. J'ai acheté un kit de suce aussi au cas où, là, des fois qu'on a un flat en chemin ou peu importe. J'ai mis le jack, chandelle, support, les barres, mes huiles pour là-bas. Commence à être pas pire près là. Si tu te demandes comment je forme mon coffre, je la cote. Tout simple que ça. J'ai mis mon OBD2 aussi, je l'ai programmé pis tout. Fait que on est pas mal prêt. Mais là, mauvaise nouvelle, le 24 et le 31, c'est les 2 journées que je voulais aller, il pleut. Fait que si ça change pas le 26-27, ça va être encore mieux.